Party kachepahaiji aphan rat aphan kapamanghu ason ta klempondet titi. Sonsi arni phai kep arni Phuloni constituency keparlo Phuloni APHLC aro atum pen kedamtang arni BJP atum Center Sikari Ingti arong along APHLC join to BJP pu ajai mek along kapachorai mate kaningje thap aputhak APHLC atum pen ning kangsam avesi arni phai kep arni arni kangsam porphai phora chitim apor malom pen pherangke amei kangni. Kedamtang arni BJP atum kangdang amei kangni ahut don 32 APHLC pen kachepa-okdun pu alam ke ahok kali, inut ta edon ta APHLC ahemtun pen kachepa-okdun ave puta pachinipon. Lapen latum kangdang amei kangni along aphai kepa-ongji aphansi tangka pen baisi BJP amonit hijan aphansi kachepa-okdun thu puta pachinipon. Lapen EM kangbura kiling kaningjepon APHLC atum ke Karbi avote anchotsi kenangji pusi ningjepon. Lasi labangso alam ke ahok kali, athe Sixth Schedule along ke Karbi aphan chot kali, inglong aso atum an aphan puta paklarpon. Lasi kedamtang tarik 7 arni dak Phuloni constituency along Sikari Ingti PS along APHLC join to BJP pu. Hala dak pangrumpet abangke don 32 ahemhum atum BJP along kachingdedun pu alam nelitum video news along theklonglo. Lasi laso alam abangke nelitum kachinidam ateng pulo tangte lake ahok kali. Athe ladak ke APHLC atum ke lapuson amei along BJP along kachingdedun la kali. Hala dak ke BJP lapen Congress along kedo atumsi puthot BJP labangso amei along kedun. Alanglitum aphan kepon ta nelitum report longlo. Hala dak komane aphan 100, komane aphan 50 pisi halabangso amei along kepon. Lapen isi kapinrem ponthu, BJP atum along ke kengsang aso atum an ke BJP aphansi vote pipo. Lasi BJP ke rem un-elo puta ningjepon. Lasi APHLC atum pen karbokdun, BJP atum ke kengsang aso aphan dim keme kepek kanghon ajoksi penang an adim ke Karbi atum election thurdun longledetlo. Lapen kengsang aso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along ta akethe arpusi pekponthu. Lapen mo pejo pen ke Karbi Anglong Autonomous Council along anta kengsang aso atumsi council anta pacheraidetpo. Dak Phuloni pen kachetoidun a MAC lo, non ke EM, Kangbura Killing. Alangli ethe alam kaningje do, neli karju hadak theklonglo. Alangli kaningje lapu helo, APHLC atum ke Karbi avote ansi nangchotji. Si laso alam abangke ahok kalilo, lake APHLC atum Karbi avote si nangchotji pu pupe. Athema Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule paragraph 20 along pulo, lake tribal area. Lasi tribal area pulo tangte tribal ke Karbi chot kali. Ladak ke Kuki ta do, Rengma ta do, Chomang ta do, kaprek kaprek tribal ta dak ke dopiklang, Dimasa ta do. Lasi tribal avote an ke APHLC atum ke nangne pupe. Lapen Karbi Anglong ke lake Karbi area pu le kipu kali, tribal area pu. Lasi tribal atum an ke kadokave ta ajakong isivet. La isonlo, son ta haidet, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along akethe nai post si kacherai Deputy Speaker alangli. Lasi Deputy Speaker pulo tangte lake CM pen ta akethe lang pangbar damlote session along ke. Lasi lason akethe apost si keche kebe aso aphan kipi nang. Lasonsi hala Kangbura Killing da non EM halatum abangke lason aphansi kapathe damthu, aning kachethe dam, non kevangji lang ta keche kebe aso atum abangke BJP aphansi vote pilappo, lapen vote pibom pibompo, mo aphi an abangke council along anghoi kedo anta keche kebe aso aphansi pacherai lappo, lasonsi alanglitum abangke atovar abangke dambomlo. Sixth Schedule arlo ke kengsang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along akethe kepekji kali. Vote anta pajok longledet an nangji puta ningjepon. Karbi Anglong ke non tribal area pu le kipu kali lake, tribal area pusi pu. Pusi non tribal area kali apotsi non tribal atum aphan abangke ladak ke Deputy Speaker ke aphi alamlo, ladak ke council along achokidar anta pi nangne ladak abangke. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.